Inicia, sí, el final de nuestra práctica y ya nos agarró la lluvia. Anda lloviznando y hace frío. A ver a qué hora terminamos. Empezó a granizar. Que me caigan aquí, por favor. ¡Es granizo! Ay, júntalos. Como ven, nos emocionamos demasiado con el granizo. Pensamos que iba a aumentar y también el tamaño de los granizos, pero afortunadamente no. Se mantuvo bien y pudimos continuar con nuestra práctica. Cuando llegamos nos dijeron que no había llovido en meses y que era muy poco probable que lloviera. Pero ven, hasta nos granizó. ¡Está granizando! Algunas de mis compañeras y yo ya nos sentimos mal por la altitud. Es la presión de que no estamos acostumbradas a andar pues en estos rumbos. Hay una cascada muy bonita aquí que no se alcanza a ver muy bien. Pronto me voy a comprar una cámara, lo prometo. Pero bueno, aquí andamos. Son las 6 de la tarde. Ya nos granizó y pues va a estar frío. El problema es que no trajimos una lona para cubrir la casa de campaña. Entonces, si llueve, nos vamos a mojar. Y tampoco trajimos una lona para ponerla debajo de la casa de campaña. Entonces, si llueve, nos vamos a mojar por dos lados. Esperemos si no llueva feo. Y pues, todo salga bien. Ya me cansé otra vez. Ya me mareé. Si nos mareamos tenemos que descansar. No podemos andar haciéndolo así, porque nos podemos desmayar. Aquí ni siquiera se ve grande, se ve chiquito en el celular, pero está gigantesco todo esto. ¿Ve? ¿Todavía? No manchen. Una de las muestras más grandes de compañerismo que podemos mostrar es acompañarnos al baño aquí en el bosque. Y es ir al baño con las mejores vistas, la verdad. Aquí en este tronco podemos encontrar líquenes de dos tipos y musgo. Mucha gente que llega a creer que el musgo es como un hongo o algo así, pero no. Es un tipo de planta. Y estos organismos no le hacen absolutamente nada al árbol, no son plaga, no son nada, porque mucha gente los quiere matar, les echa cal o cosas así. Pero en realidad, pues, hacen simbiosis o mutualismo con los árboles. Entonces no les sucede absolutamente nada. Si los ven, agradezcan porque son también bioindicadores de que el ecosistema es saludable. Cuando terminamos nuestro último transecto de la práctica, el profesor nos dio chance de poder ir a la cascada, tomarnos fotos y hacer un poco de turismo, ecoturismo. Entonces hacia allá nos dirigíamos y como dije hace un ratito y lo repito, mi cámara no le hace justicia a este paisaje, estaba muchísimo más bonito de lo que se ve. Este parque en donde acamparemos se llama Parque Ecoturístico Apatlaco y la cascada que estamos viendo es la cascada Apatlaco. Y su agua de esta cascada proviene del deshiele de los glaciares del Ista y del Popo, aunque si no saben, les cuento que el glaciar del Iztaccíhuatl está en grave peligro, si no es que ya está desapareciendo o desapareció por completo, y espero se pueda hacer algo para revertir este efecto. Pero bueno, también es algo impresionante para mí y para todos mis compañeros porque vivimos por una zona en la que este río todavía, donde aquí se va formando, llega hasta donde vivimos y es uno de los ríos más contaminados del estado de Morelos. El río Apatlaco es algo muy sucio y desgraciadamente conforme va avanzando y va habiendo más civilización se va contaminando. Ya eran casi las 8 de la noche y nos dirigimos a iniciar nuestra próxima práctica, que era el fototrampeo, en donde mi amigo Jonathan el Pollo nos quiso platicar de qué se trata. El objetivo de esta práctica pues es observar los animales que hoy en día se encuentran en la región, porque hay muchos animales endémicos que se pueden mostrar en carteles aquí,
pero puede que ya estén completamente extintos o que se van de la región por los demás animales que traen. Los perros, los gatos llegan a traer las personas y lo que hacen es marcar su territorio. Entonces lo que van haciendo los animales es desplazarse. Los animales endémicos se desplazan por culpa de los animales domésticos. Entonces nuestro fin es capturar y ver si aún hay animales endémicos aquí. ¡Hala! ¡Sí sabe! Lo contratamos. Su canal que sea juntos. Comparten canal. Si le quieres dar. Si quieres dar. Dislike. No es cierto. Esta técnica se llama fototrampeo y esta es una cámara especial que tiene un sensor que se activa cuando un animal pasa o un organismo que tenga movimiento y se coloca a diversas alturas dependiendo del animal que quieras capturar. Esta cámara captura foto y video. Las que traen ellos son los de video. La práctica, sí, la listo, la traes. Corre, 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 corre. Esta es la carnada para acercar o atraer al animal. La longaniza. Pues yo creo que vamos a traer a un animal carnívoro a fuerzas. Procedimos a colocar las cámaras a cierta medida y distancia entre ellas en cada punto distinto para poder así tener más oportunidad de poder contemplar alguna especie. Este tipo de cámaras y técnicas se utilizan para el monitoreo de especies y también para contabilizarlas, etcétera. Ya dejamos instaladas 3 fototrampas y volveremos mañana como a las 7 de la mañana por ellas para ver qué animales se capturaron en las imágenes. Ahí está el Popo. Nosotros estamos durmiendo. Vamos a dormir juntito. Si estalla ya valimos gorro. Goyito. No nos mates, Goyito. Tenemos mucho que vivir. Eran las 10:28 de la noche y ya todos nos estábamos metiendo en nuestras casas de campaña porque ya no había mucho que hacer porque estaba en completa oscuridad todo y aparte el frío nos estaba traicionando, a eso aumentele el cansancio y la altura, pues nos metimos con el fin de descansar. También queríamos platicar, jugar, pero el cansancio nos estaba ganando y pensábamos que íbamos a poder dormir toda la noche, muy calientitos, pero no sabíamos que nos estábamos enfrentando a una de las peores noches de nuestra vida. Son las 2:30 de la mañana y nos acaba de despertar la lluvia porque hace demasiado frío. Sentimos que la cabeza nos va a explotar del frío que hace. Nos estamos parando como cada hora, no podemos dormir para nada. Estamos anhelando que amanezca. Son 6:30 y estamos temblando de frío. Está horrible el frío. Ajá. Algunos compañeros se fueron a dormir a las camionetas. En la madrugada estuvimos a 1 grado. Nadie pudo dormir bien. Ya son las 7 y estamos a 4 grados. Nadie durmió bien. No, nadie. Este pobre hombre fue el que menos durmió. Estaba en el rincón, mojado, sin cobija. Y quería vomitar, pobrecito. Pero bien machito, dijo que no quería cobijas. No quería cobijas. Samantha fue la única que durmió todo el tiempo. Esta Ivette también durmió. Pero, voltea. Pero no tan bien, porque de este lado me jalaban la cobija y de este lado también me jalaban la cobija. Eso Así que... todo. A ver, grábales la cara. Pues estos dos son los que
Creo yo. ¿Por qué te están roncando? Mira el tapadito. Y Dani, pues, no se quejaba tanto. ¿Y Citlali? Tú cuenta tu experiencia, Citlali. No dormí nada tampoco. Se mojó. Se mojó la cobija y me dolía la espalda. Así que no dormí nada. Llovió no toda la noche, pero como 2 veces en la noche. Nos subimos a 1 grado. Ahorita estamos a 4. Se traspasó la humedad por aquí porque no trajimos lona de ningún... de ningún tipo. Pero bueno, ya amanecimos. Todos ya anhelábamos que amaneciera, ¿verdad? Y fue eterno. Fue eterna la madrugada. Las 3 de la mañana apenas. Qué feo. ¿La vas a querer, güey? Sonríe, amigo. Hola. No queremos vivir. Ya nos queremos ir a casa. Nadie quiere estar aquí. Hace mucho frío. Está bien, fría. Después de despertar a nuestro demás equipo, nos dirigimos hacia afuera porque el maestro nos había citado a las 7 de la mañana para recoger las fototrampas que habíamos puesto la tarde-noche anterior para así después en la computadora revisar lo que habíamos capturado. Esto fue ya hace como 2 semanas, entonces ya sabemos que se vio. Y había un teporingo, un ave, algunos insectos y como yo me atravesé en la fototrampa también salgo en el video. Estábamos todas envueltas en cobijas, cobertores y así porque teníamos demasiado frío, las manos las teníamos súper congeladas, había hielito por toda la hierba, en las plantas, en las rocas, en la madera, en todo. Estábamos bien fascinadas con esto. También me tocó quitar una fototrampa, dejé de grabar por esto. Cabe mencionar que no en todas las fototrampas se capturó algo porque no todas las carnadas se movieron ni se las llevaron. Fueron nada más creo que en 2. Después de terminar esta práctica nos dirigimos a almorzar, nos dieron picaditas y después iniciamos otra práctica que era con distintos métodos medir la altura de los árboles. Cuando llegamos no teníamos bien la perspectiva, no sabíamos bien la perspectiva de cuánto podía medir un árbol de estos. Según nosotros como 10 metros, pero resultó ser que había incluso de hasta 50 metros. Era algo sorprendente. Ya estábamos ansiosos de irnos porque teníamos mucho frío, queríamos dormir y pues algunos se pusieron ya a relajar y a jugar porque pues ya habíamos terminado. Y con esta práctica terminamos todas las prácticas de campo en esta salida que constaba de medir la altura de los árboles. Ese ejercicio que en primaria nos ponían tantas veces y pensábamos en que lo íbamos a necesitar pues en situaciones como estas. El objetivo de medir la altura de los árboles y su diámetro es para conseguir también su volumen. Y este tipo de estudios nos ayudan para tener un conocimiento de la masa total de árboles, bueno, en cierto sector que estemos midiendo. Puede ser un cuadrante o puede ser un bosque completo o por zonas. Para saber cuál es la cantidad de masa total de los árboles y si en dado caso se necesita hacer una construcción que necesariamente va a llevar un estudio ambiental, se sepa cuál es la cantidad de árboles que hay, y no solo árboles sino también todas las especies. Es lo que estuvimos haciendo en estas prácticas, que es medir la diversidad, riqueza y distribución de las especies, para que en dado caso cuando se necesiten talar o quitar o desplazar ciertas especies se puedan reemplazar y recuperar de otro modo sembrando la misma cantidad para que no haya un impacto negativo pues en el ecosistema. Bueno, lo dije muy seria porque estamos muy cansadas ya. Esta fue nuestra última práctica. Entrevistamos también a los que cuidan aquí el parque ecológico, porque pues no dormimos muy bien, dormimos si acaso 2 horas en toda la noche porque no pudimos dormir. Es una de las experiencias más fuertes que hemos tenido con el frío. Pues en realidad el frío sí estuvo tremendo. En la madrugada bajamos como que a 1 grado, algo así, no sabemos. O quizás, hasta 0, ajá. Quizás hasta menos, pero sí fue muy impactante entre nosotros, entre todos, y de hecho de que estábamos como 8 personas en la misma casita. Creímos que el calor corporal iba a ser suficiente, pero definitivamente no. Ella se mojó, llovió varias veces en la noche. Afortunadamente no fue fuerte, pero sí nos mojamos y pues estamos todos cansados, sinceramente. Entonces, hasta aquí llegan nuestras prácticas, nada más falta el regreso para pues que termine el viaje. Y aquí concluyen unas prácticas de campo más en las que nos llevamos muchísima aprendizaje y experiencia y en donde terminamos siendo muchísimo más unidos.
Recuerda, somos biólogos, estudiamos la vida, cuidamos la vida y vivimos la vida.